gabi mak gabi. Amang namalo nami. Nanyalapan pandugo itarumo potari. Gabi mak gabi. Nasusuk panlopan na tabo. Nang suhudok kami niyan ngatong nang buto. Alay sangon. Son. Adong di patubahami por bibir. Sang soni do registro sara. Di atas nila perhatian. Paton nami mah tuamu amang. Asa. Baik kamu mah dihami godak manang musik. Songon namang ibasi ama namin ang jubolo bodingon. Disalani di pasatami mah son tinggan di atas na orbepir so soli ng naperhatian doho rigid do suara polatik. Satawi bolong ma diluluan na pinarsangapar. O puta na perjolo na martukoto sila gundi. Pinukani na perjolo totok ma hiuto na tasya pudi. Disosu nami. Di basatan mutu kami ima sa pinggan nahon. Ima na maresyon paraspir na pura maniar. Doho rig sito sara. Asennya pios sige menena tu atas ni sopo. Dang sarahay manite na nape ang atakas marbinoto. Wala ati. Asa dia malakak na, dia maunok na, dia mata na, jalan dia manidok na, takas mabuana suhut marbuah-buah. Mula dia mamang tada mamututu anak ni raja anak namalo. Ay anak di tongon di bagas tikyon. Naung marujung gulu sada ama sa tonga di bagason. Laos tusima amang. Naing marembas mahami. Ima epas sari batua di bagas tikyon. Asa baik kamu ma amang musik na hobar tusi. Ima katana ima didok na amang molatema. Gabi matutu jala horas matutu jala gabi. Diari areng nong sal pututu, nama kulit arima seren natutu ya satu ngadi bagas munah. Asa do horon nai masongon hata ni harbu pir na mandok. Asa pirmin na poki bol balo pasalongan. Pir matutu di tatondi jala luju-luju maka dalam istadongan. Matutong. Songon hata ni naparan maniar na mandok. Asa tiar mena dala tujulu tiar manang dala tujai. Songon hata ni nagisi tu suara na mandok kon. Asa gajang mena di modar tiode ani sumur. Di budian ni na tutu terang jumolo marujungon. Asa tubuh madia mo anak si gajang umur jala buru may sitorok penopar. Wala ati ama. Asa songgot men na pinong siburuk songgot tu pia-pia. Oras mamura jani suhut soni hami pade sinaria. Matutong. Saat solu saat tubutia tu tiga ras saat metriliung mangolu jala tutong me horas. Jadi songoni masuk nami udu tiamu ma ulota pitamu ma gundang ta. Wala ati ama. Amang para bersih nami. Gabi mang gabi. Ahita noeng halak Kristen do. Gosa majo tu gondang hasuhuton. Dia munak kasu nami. Jadi amang parbusin nami. Gabi mang gabi. Asa marmula don na naringan marmula don ang. Asa pendamang ma gondang mula-mula. Laos paduma damang matu gondang sopa. Mamang na malong nami. Atu takas tu baik kamu gondang mula-mulai. Asal laos badawang mabuse tu gondang lihat. Asal lihat na paggabian. Lihat ng parhorasan. Sudia ka peparan ni damangon. Badawang.
Wah, anong dope? Nice. Sepedamu. Sa tapasatu boruta. Borsut. Ay, biya, adong nasa lalingon, aka nahurang. Dia kenal parang dia suto non. At dapat damang majugod ng suki. Oh, wala tema. Saudari di pasata ima tuha mo na buru. Tuha mo na buru. Nah, Holongnya dia lah Tuhan. Akka tulang na berjudo na lagu. Bosan ni rohamu na tong do besar kan nami. Alaninon siya kami boru bere ibe bere muna. Jongjok kami di son. Napasadahon napatuduhon sa dani rohata. Alaninon ma di son ma neng husyuk kami majonya kamu tulang nami. Dohon boru nami sian kami boru muna. Jadi marhiteinon amang permusik nami. Naneng Roma kami marsoba tutulang nami hula-hula nami. Do maniu nasida. Alaninon bay majolo nahobartusi.
Hamu tulang ngami. Hula-hula nami. Malutung penuh holan. Tangan mersobah kami tu hamu tulang ngami. Yas maruh hamu na. Asang gia di budian nilai on. Saya di tupahi debatama pasu-pasu na tu kita terlalu bitu kami buru muna. Sehingga tujuan nyari adong nalau si sopohono nami itu hamu tulang nami. Merhitima hamu permusik nami. Bama julo amang ning pasah to sopan nami mahami. Jari-jari 10 sadau si majujung. Tutulang nami dohot hula-hula nami. Bama jomang.
tahu tempat nak. Asa talan jutonat carata. Tapi hupasahat kami siuk-siuk nami dok sopan nami tu tulang hulala nami. Marition hupasahat tama tutahamu tulang nami. Maulati makamang boru. Dinaboru nami dok kay boto nami dok kalay nami de para pertikyano. Dinaroh hamu tutu manop-manop pahami kahula-hula muna. Agyak matujulon na riyon. Lam di batu dutuhat tama hamu akasilas ni roha do kababagan na lomak tujulon na riyon. Asaboy, anong dihita kasilas ni roha tujulon na riyon. Asaboy bal kasyano pasato muna turajan niya ka hula-hula muna. Akka naborudo, akamang borudo kailan namin do iboto namin. So kung di masongon, hata siya kami akatulang muna. So kung nagkamang boru, niyan, roro kami manabi-nabi hamo. Alisi situa, tubuhama kamang boru. Dos maruhatta, nung Roma kami manabi-nabi hamo. Gabi tu lang gabi. At ko sa hatan na mahita. Di hamo para musik namin. Alam nga si Koppa mi songon, bona hasuhuto do kaboru bere. Arok kata ni nama tua nama dok. Tinahu ay bual pinatu panuhatan. Songon ni mandi amura jabar hubas nami. Ada rasa saat tu si tio buka mo mamang na hobar tuson. Jabar ni bona hasuhuto do boru bere. Songon na matua tinahu ay bual pinatu panuhatan. Bama si tio la padu matuha sahatan. Dihita along asikop songo po na suhuton dihita pa doon isuhut dihita toga marbus sa luhu na so ni nang togan na pospos na dong di parbuluan non alay sesetu atu rapat jong maita sa luhu na so lumo makadong at tubuh ko na di so moro tuk songo ni biak kadong at tubuh maklum mahamu jadi molo songo nau ala na idope sebenar na molo songo kami natikos penedok nak kabakon nungang do angkikon yau kela jadi borso kami nungang alanga mamoding be om mapangwaran nyepung nami siap pudan idokon opu pian opu kuma syakangan opu maruli jadi si nomor 2 opu sape jadi si nomor 3 opu pian om mamoding be banane yang koda 2 na itok dope mangulu ada nga matewin na baru ko nungang mate polo ebakku syakangan markuar opu baruli, ebang nami si baruli, mama ate ipan lebang, order pe woto kami. Jadi mau lihat tema di Tuhan, ada totok madiring-iring Tuhan kita di nama gulaun. Terlumut masuk yang kikon nong sorba tua. Sebenarnya rob ya utuson, tung maharo holong norak kuma merengang kikokyan. Jadi manang na piga barulaw na kanak nami, tong doy dokon ang kikonau. Piga barulaw sebenarnya baruku rodang kikon, iba honong ni rohakku yang kikon. Jadi manang nasogod dia be na hubigi be naking hatan ni hula naking piga hula tadi dia burak kini hatan nauli hatan nading kedo dilihat tuhita jala tapi ok be kanakku tapi ok meka helana minung ang dison asang dia tujulan nyarion maninggal honak kanauli maninggal honak nadingkan ni honak kapapamon imang dikon tujulan nyarion jadi sido honokku habi manungang suhu bay dua ni suhut jadi abang permusit nami asa honda sok kami so songon di mai pasur maduon ni yang ikon baik majo godang ni bersaur maduon olo sari madua asa anggiat ma dia kabe dia horas asa huliat to kami jo mangaliat ton angkin namion jadi bapak jo mang kodang liat di hami
asa luhut na pinikira do na Iparhubas sinakapan ni namin. Roham. Bersiapa kamu yan? Hoy, Dapat di noni, paudio sud. Martupa baingon ni Tuhani. Molohami. Sudah keluarga dang boy pangaluan-luan. Hola tu Tuhani do ho na boy mangaluan. Aha na pinikiran ni Roham na sorat na borat. Ro Tuhani, ro maho tuau na luja jalan na sorat. Asa upanya ko na. Aha na pinikiran ni Roham. Tinggak ko tu Tuhani, martangiak ko. Asa dapot hinauli hinadenggan. Dibalik nios saluhutna. Sikat ni iyanggi. Adong dari patu pahami di son. Dang ala ni gudang na asa niahan. Dang ala ni otik na asa tininggalhon. Songon na dohot tayo marhabot ni Roha. Di parlaw ni ianak kokon. Ima opung ni setaheo. Opung Pag niasiman namin. asima. Oh, lolo. Opung asima dolion. Siang gia ma dipudian ni opung asima dolion. Dihamu salukna. Teba sada dos ni rohamuna. Rapamu marsiaminaminan. Songo lapak ni gaul marsikol tukola songo suak di robian hamuna marhaha maranggi do na mariboto marlae. Asa tarida guar ni bapamu non. Jala unang hamu marsia sakot diri na sa diri. Alay tuma mian madihamu dame do tolong nasihat tuani. Jadi tung peotik na pinatupan namion anggi say makorhon las ni roha mai jala godong ma pinasuna. Mau lihat ma. Timba tutu. Salang. Jadi, parposit nami, Gabi, gabi. asa usipun kami, baik ma, sitio-tio, pelas baduma tuh hasahatan. Sa tabi jo, amang. Sebelum studio, asaro jo. Nyo nakay nakamon. Paano ba? Olo na tuh, Olo. adeng gading. No, manip niyo. Amang para basit namin. Gabi, gabi amak. Asabat damang majolo godag siu-siu na patok siu kon. Godag sopa na patok sabaon. Badamang mak.
Zomaita kama. Lubang kaon. Tuga si poholon, tuga marbun zomaita. Suang sorinang donga sa beden. Marga si hotang. Paihu manohot. Boru bere. Iba bere. Dihamubo na asiguton namin. Malate mang, gabi mang. Disorono kami dongan tubuh muna. Toga marbun soni nang toga si poholon donga sabada muna boru bere bebere narong di parbuluanon. Ala di boto kami do di partikyanon imanadung baru jungolu sada na tua na tahoholongi. Ala ni dison rohami mendapat tok kamu ala si sada silas ni rohano hita si sada si tawonon di partikyanon. Gabi mang, gabi. Ala niya ka ama nami songo na hasuhuton molo petuk songono di haroro nami torop sopiga Hola mang, hola mang. agak matujulon narion nabo kasal silas ni roha utoro sianok kami mangadopon akaulaw tujulon narion dihamusuhu nami amang dison adong do di papunguhami songon dalan nami manupakihamu ima di persari matuon ni natuon molo petung otik manang bolon gudang dang pala si pujion otik dang pala si ataon asa patu po muna mon tulon akas silas ni roha at simmo to sira tong itu gula patu po muna tutik-titik kinanang ro Gabi mang, gabi. molo tung songono penabutar patu pahami maradepok kamu di persari matuon ni natuon las manarohan ibadan las manang rohan iton di muna Gabi mang. otik manang bolon las maroha muna songon ni masong silonon nami tuha muna bona sahuton maulate pasatami tuburu nami mang naisahita jadi maulate ma di Tuhan maulate nang tasaluhut na dihamuna suhut bolon raja na hula-hula nami disorodo hami guru bere bere muna mangutor raja na hula-hulaon imanadong ipatupahami sa sautik Hola mang. Manggito raja dahulon. Las maroha muna, las manang paroha muna sa lutna. So ni dia muna katulang na poso. Janang nama muda itulak kami ate. Asa di pudian nyaron nya di silau tulang na posoon. Se ringgason molo maradat di raja ni hula-hulay. Do roha nami hamis laku buru muna. Mula dong ulaan na karza hula-hulay hamis ka hula-hulay. Asa ripanya kamu utok kami siya pudia karza hula-hula. Saleng nor verse burju tulangon. Marito nima ala tinggal di huta dahamu deba dari paripa mahita karata nami meladong ulah unda karata hula-hula nami on. Tung songoni pe atana depet Tuhan ma madongan dita, Tuhan ma madongan dia masulutna kayang gia ma di pudian ni tulangon. Samsadana rohamuna pas-pas sama sulutna song-songni na tulang. Tung songoni pe atana depet cak kami burumuna maulate ma di Tuhan, maulate ma dita. Ya hati. ala toga marabudo hamin aronak kamang bamajono lagu toga marbuni Di imundo di tanah utara jado mual kadu Buta perjolo pinukan isi raja naik pos-posi Ido utaha godangan niya pudu asa ama Si toga marbun nak toga si poholon mau kui Borhat ma opu si toga marbun tu si pagaku Poni na sorry para boru pasari dui Na dua tu tano makara sini tani rohana Na lubu marbun manigo ari hao jahanai Hey, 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 opu raja sito gamarbu Opu sana sangap natar baritai Hey, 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 opu raja sito gamarbu Opu sana
sana sangap natar baritai. Hey, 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 opu raja tito gamarbu. Opu sana sangap natar baritai. Dilubak kaduma anak siyahaan las buha baju. Si Banjar Nahor si bayi dua anak si bitong ai. Nahon songor dalihan na dua anak ni si togamarbu. Si lubak gaol ma anak siya purang ni opui. Wala ka mangin naman. Asong ni ma, di hamubunas hasuton nami. Alaw ma, partikian nabo terpasat kami maradapok kamu ma. Las maruhan ibadah, las maruhan itodi. So ni ma si pasaton nami tu hamubunas hasuton maulate. Gabi, mau natin man hutu di hamuna dogat tubuh nami, marga lubangkaw, dalakam, mungkin pak. Jadi sang lima mang para bersih nami. Kadang menjogon tang lihat biasa lihat mapagabian lihat perhorasan di hami akan dapat dogat tubuh so nang di boru nami. Mau latih, baik kamu mah abang. Oke. Amang para bersih nami. Pete jomang, ala sosana kitulong sa padat ta si hotang. Pete masabar jomang. Ikaw ba? No matulong pa nami si hotang boru bere bebere. Dong sa padat nami si hotang. Boru bere bebere. Si hotang boru bere no ibebere. Dong sa padat si hotang boru bere bebere. Si hotang boru bere ibebere. Ha? Jalo hamu mapasahatan mo. Inaroha padong matusi. Ay na mamang tuwasatan na may So di mamang para bersih nami. Itahoy mo tiyo binayat panuhatan. Badamang magondas tiyo las padong matu hasahatan. Tulang nami si Tanggang si Manulang rumah mo katulang Jadi amang permusik nami. Alanunga rohami disot tulang ni berenamyon. Indah rohanamin yan asa mangaliat tamian non bayan damang mazolo siani godang panamunamoni dapoton amang permusik.
mula tema di rajanya Amang Boro nami. Amang Boro Olo tu lah. di baga seperti kianon dena di jomuna hami. Rajani tulang muna markasi tangkak. Dohot udoran nami. Rajanya kaperburuan nami. Suang songoni nang dohot. Anggi nami sisada pangalian boru. Hami tu rajani pergelengan nami nuaing di son. Marga lumpang kau. Di son Amang Boro. Olo tu lah. Daran nami Roma dapat tok kamu. Hubua kami do songon emena marludo. Asa anggia matutu songon nidok ni nama tua. Asa marludu mau tutoro. Asa marludu mau tugijang. Marorak ma tutoro. Hebat tu lah. Asa marhite-hite. Ulaun ni di pertua ni Amang Boro nami di bagasa partikianon. Songon nidok ni nama tua. Asa dapok marihamu na akan luluan. Jupang matong aka najinalahan. Amang Boro di bagasa partikianon. Doh sesuai doh di partikian. Ada tu pujian doh Amang Boro namion. Huliat to kami maborasonan no tohamu. Asa maruru tu si asa ta toroson ulau tak. Jadi Amang permusin nami. Oh, ido. Wahama dohonon odo pehea ni adopa songonon artinya manukuk kami tu tua-tua nang tu Raja Boha kira-kira ala dua ina noaeng nion lain namion boy do masa do songonon manang kami manukut tu tua-tua na disodo tu kami na lubang kau oleh ate Amang permusin nami. Asa ombadalan nami pasahatot emena marludu na hubuk kami. Tulang ni nasida markasi tangkang dapat to namang si naho martose asa pasahat tami di partikiano dapat to na baga gibay.
asima tuturuan itu hatta maritehi te tangyang nami ang dia ma disaluhut na di pinoperne amang baru nami aka ditabay Tuhan maka sadani roha tabok makan iluluan dohot humatok makan dapat rokap jak kana sumarroka dope asana gabe tabba bilang-bilang muna di tongah-tongah di keluarga muna na tahu si balas roha di keluarga ni mereka lubang kaul. Jadi songoni mamang boro di baga seperti kianon di nang sahat menamar ludo nahu patu pahami di pertuani amang boro namyo. Jadi tau dua timah musya tamang boro ate Ono tuh lah. kabar di pakatayot tadi ria rajane amang boro nami. Jadi songani mamang boro Ono tuh lah. molo dipakai Toyota nabudari na songo dia di haroro nami karena di hambo. Enggak tuh lah. Jadi di son kupatu pahami do songo dalam nami manang pasahat totang yang nami tuhamu asa ditupahi Tuhan tak. Di son kupatu pahami ima songon perhitian dak kapasu-pasu songon nalaho palas daging mona. Jadi amang baru godangna hupatu pahami do godangna 10 alu. 10 alu. Opak ma bawa tubune na baru nami ate. Ido amang baru. Ono tuh lah. Dulu. Olo. Molo tubuh di namporo nami manang naserentak masude sa halimaso. 3 Tubuh ni amang parmusin nami. Asahu pasahat tami jo perhitian di pasu-pasu. Tuaka bere nami do ibe bere nami o. Songoni do. Jadi marsya dua pamahita. Roma mutuso. Olo. Sada mak. Bunga. Ngabe? Alian dom matongan. Walu mazo tutubuna mazo lamang na tua tahu dutian nemuse. no manyo. Oh. Sada 2 3 Opat. Baru baru. Sada 2 3 4. Amin. Tuh lah. Oh, melihat ya. Jadi asaho pasar tame, apa para musik nami, perhitian di pasu-pasu, tu pinupus ni todrin namyon, asima rohani tu hatta, dapat makan di duluan, jupang makan di jalahan, dapat terjamah musik naho bartusi. Jadi tahu dua tim memang baru. Ono tuh lah. Tui boto ni abang baru namanya manusia. Di boto si naho partosi asal pasu-pasu hami. Geleng namyon. Nabaga kiba.
Amang parmusin nami. Dapat to namang busin na ho bartusi. Dapat to. Amang baru. Gabi ito lang, gabi. Soon hata namin nagkaningad doto. Marlipat-lipat gada. Ala sa dalana do hami do ang giduli nami manulla. Gabi, ito lang. Sa dado di hami iya mamburu. Totong do pasahaton nami do. Tutubo ni naboru nami boru manulang nuaing dison. Persanggoman matu nasida. Mula adong nuaing dison anak do boru sada matu boru sada matu anak. Tubuh ni naboru nami boru manulang. Ide. Jadi itu ate asa totong merseda rohani kapinupus nito diton asa las rohani nasida. Ngabi abang boru? Ngadi sobe biasa? Gabi ito lang, nga. Enggak? Oh, amang parmusin nami. Asalas rohani pinupus nito di dinamio do tabe-tabe na sidak kasarani roh. Bajo mangjo musin na hopartusi. Dapat tau. Jadi soani mamang baru. Ni memang baru. Daboy terpasahat tami. Ida petutuk ni gogo nami. Doh tolak ni gogo nami. Asi marohani Tuhan ta. Marite hide. Ulos torok rabu nang pasahat tami. Di baga seperti kianon. Lam tu torok namatong di hamona tuari namang udondo. Torok ni hazol maon. Jadi dohoran nami masongan hatani nama tuai. Asa tapulos si baganting madi dulu di pangiringan. Horas masa luhu nahamu na pinoparni amang boru nami doho na boru nami tuariak ka namang ito marsi pairing-iringan. Maksud ito lang. Siya sohoni ma siya nahami tulang muna si tangkang. Pertikanon hupasahat tami tuang giduli nami manulang. Malihat Gabi horas dang jolo sipul sipul bisa kamu na? Oh, madate. Jadi atur ma apa? Gabi, aboy langsung mau makatahon. Nah, jadi sooni ma di hamuna ang boru nami lubang gaol. Gabi ito lang. Kami mangihutu tulang setanggang lai di mahoroa tikina di parpea ni ang boru nahinan lai nahinan panggati nion noborukon lai sarupa dohe to kami nio tubuh ni boru tanggang do tubuh ni boru manulang lai marsi jului marsi budima jumolo ma tubuh ni layon namar junggulon uelu atur hauman siakangan jumolo sipai dua terus mama sunatu hadi hamuna tuaka pian di layon dapat dia mun pasu-pasu pardagingon on yang pasu-pasu partodion sahak masulu sahak tubatian leleng mehta mangolu saurma supanggabian jadi songonima bae mamang nolong nani godang asa pasat tami ulus tur rapu tu bere namion bae mamang
imaharoa tiki na iba Tuhani. Sehat dope nion itu utokon. No baru kon. Jadi jong mahon no baru. Baru sarima tua maho to karena mangi iman nasib muharwa. Angi gabe ipajoloho anak mon. Ipajoloho anak mon. Odo bere bawa kan? Bere bawa. Satu hopra. Terus susah kan? Ngapas? Pasu-pasu tuan nyo naka berekos sude. Jadi saya sarima tua mau patugu-tugu pahopu. Songoni masa nihatan nami, songoni mana ka berekos de. Baik ma, ang permusin nami so pasah tami ulus nama Rabon. Tulunay na sida. Jujulu mamu. Tulunay halak si manukali. Tulu. Halahon na marang-marang gitu. Ram, halahon na marang-marang gitu. Halahon na marang-marang gitu. Apa namanya? Sahama tu pahopu pangguari. Dihamuna kapahopu ang boro. Tubuh men hari-hari dihulak-hulak di hutan. Tubuh men dihamuna anak namar sangap doh boru namar tua. Bae ma permusik godang sitotoron namin sa satay mulut namar Rabon. Titin na bino pamain na golang-golang pangaraw na. Tupesongoni ulus na buat terpatupahami. Debatama dihamuna manggohi pasu-pasuna. Ima sa nihatan nami melihat mak. Mula siyan kami mereka setangkang nung ngasih pulbes yang kami mula ditaringok perhatian di pasok-pasok. Upasahat kami tuh hamu. Kami mah bilang. Ulas solong ate. Allah. Jadi ala torok doa mi namar hamarangge. Na siap pujian. Ido. Dong tubuh nami na adong dison. Dosma rohani amang baru nami. Hiratui sama pasahatun nami amang baru hasahatan ni ulos solong. Lah itu tahu dos rohat tak. Jadi songani mamang baru. Gabe tulah gabe. Manang na tuise pe hasahatan ni ulos solong na lao si pasahaton nami. Roma nasida tu joloon. Asa rohame. Dia. Atar buti dua bapak nama sa di dua tahun nate. Nya moda ke hata pasu-pasu.
hita don nama naruh pasu-pasu tu pargel lengot tak. Songon itu murah hatani gula solong olo apa? Oh, itu teh lain luar lain ahana. Oh, lah. Iya. Jadi amang parmusin nami. Alabor mahami tulang ne pinupus namyo. Hami namar maranggi marga sitanggang do akan namar do ngatubu. Asa borhat tami dapat to madolamang busi na hobar tu si na pasahat to perhatian di pasok-pasok. Dapat to. Jadi sokon memang bro, balas kami setangkang kasih kok be. Jadi alarong do hangin namin na di zon, boleh kami tiki. Tadi alau di zon. Abe? Jadi sokon ini mak, naik pasah ulu solong mak kahangin namin na di zon. Baik mang per musik pasah tami. Baik mamang.
Jadi songoni mamang boro. Para musik nami. Atar betia te. Alan yang rogel yang tom maro bahita. Tapading ka juber satta bah. Porong baga aku bering berisano. Tapajolo sauti. Neng rumah Unang kami. berlapis di budi. Deka menurdaran. Manom Asa sa ka pas mas watuk bagel lengot to. Tikyon. Asa bandang magundang lihat. Gundang horas. Asa saha lihat saha patuh para horasan. Bandang ma. Gundang lihat. Gundang soba ya.
Amang baru di baga seperti kianon. Dina di Johamuna hami raja ni hula-hula muna. Si tanggang dohot rajai manulang. Ima di pertua ni amang baru nami di Ari Sedarion. Tekas datong huboto hami amang baru. Ala si boto ada dohamu dohot si boto uhum. Nagogo mangula na malo masari. Ala niyak amang baru. Tung masalah si tuturohan nami. Di baga seperti kianon. Di pasahat tamu do hami ima songot suhu na jagar do mual aik natio dang terbalosok kami iya kamang boro bolojak kana marhiti pagbahenan alay martangiang mahita tutuhat na pardingkan basay asa anggiat tuhat tayo matutong na mabalosoni tuhamuna na marlipa ganda tuara riyak kana manghihuton songot nido ni namatua asa de bandiday remen na puram maditoba ninga nga madibibir di tolo ng matabona di tuari na manghihuton dapat matong di hamuna akan naluluat jupak ka na jinalahan umato madapo aka rokatnya ka na so mangoli soon hatana minakadingan asa nagabi si palas rohamuna sote kamang barudik na makamaliate hon nauli na ding nang huzalaha di bawah di partikyanon malihat godang madituhata nang dihita saluhut na sidok boti mahita mang baru habi mang baru malihat madihita saluhut na Lama kita tulang. Banang itu kan dibagas ma kami di pasu-pasu amu. Jadi songonima tu kita selalu na dua suhuto na sata basahat. Oh, jadi mulai ati amang boro. Bidokok kamu dinapasahat kusima rajanya amang boro nami tuhami hula-hula muna mereka setangka. Ada orang saya pasahat tamu amang boro. Hami huboto hami do merang nasungod dia geleng nami. Huboto hami doy. Roma hamunor pasahat tokusi. Huboto hami do merang nasungod dia amang boro isini lamarin amang boro nami. Oh, lo jadi pasahat amang boro nami kusi asa usigan tami. Oh, lo do anggidoli nami marga manulang. Oh, lo. Ya. Iya, gas. Soan hata nami nakandingane. Izuma pe bidang do. Itong-atongan izuma pe akalubu pe godang do. Oh, lo. Jadi molo hami amang boro nang pola gajang sidohonon nami. Adong do hata ni nama tua nama dok. Adong do pingap panganan na sa bulak ni langit. Pasahat matu hami di baga sa partek yan o namang urusan lebar. Hauman ya mang boroy. Iya, imasang kami. Mula tiya ma tulang. Toho di. Hauma bidang. Alay. Di tulang nami sangkang do madudlak. Oh, lamang baro. Saya ada dua tulang. Jadi di napinukkan ni damangon. Kong nope orang sikop tulang. Tung sokot dia pendon di baik kami. Tung pe natinopa di pamareta. Di pasahat kami dua tulang. Las mano di badan muna, las mano tot di bunat lah. Las dorohan amang baro. Alay be kamu ma asam ni sisan lebar ido hodok ko kami nakane ngara ido to ngasetor. Oh, lo. Lihat ya tulang. Oh, lo. Di pasahat kami baik. Alay itu kan di bagas mandon sikat tabadan tulang. Pasahat. Oh, jalo. Tuhod, hodo mat jalo ya. Ido. Jadi songonima raja nung kata jalo ima songo pinukane na borota. Manang nasoja pilas maruhat teh. Oh, lo. Ngapi kan? Oh. Jadi ala torok do kami amang boro songo ido hatata na borong ida. Oh, lo. Horido doton hata do singoton. Oh, lo, ido. Jadi pasahat tamu jo to hami jo tu namar-hamarang ginaro siap pujian. Na perhatian. Dina mangulahon di partakok ni hula-hula hita di baga seperti kianon asi marohan itu hata asa takok matutuna uli takok makanadingkan ako nitang yang nami di hamuna parigelengon nami margalubang kaon amang boro
Dina martahi mula pehamen no, rajani hula-hula muna. Asima rohani tu hatta, totong tiarma ulo tari bagasat tikyon, suani marangsong rohtami, sehat tami sahat totongani bagas muna. Lumolotong songani pemang boro, di bagasa perpunguata, nungalas rohatta. Molate ma di rajani amang boro nami. Molate. Maulate. Naroha tulang tuha satan na may tada. Olo, dapat to namang boro ma, kami mangido. Dusuro tulang. Olo, jadi amang panggul nami. Gabi. Ala nung asit ko ulo namin di baga sa partikyono. Asa pasada ma hasahatan padu hasidio pasada tu hasatan. Dapat to. So ni matuhula-hula namin si Hopi. Pasat kami mapartikyat tuha mo na tulang. Tuhula-hula namin si Hopi. Kamu anak kana boro amang boro. Nyo. Do dihita na maranggi. Asa sadai nganatak kamang no tua-tua disomain na hita marpungo. Dihita na maranggi. Do di paparan di Siraja Parna. Marpungo ma hitama. Songoni ma di nang do donga samudar namin ay bao. Asa sa uduram may tanggi. Songon Diha muna amat daraja song-songoni katulang nami. Asa di jalan hamil jalo riwayat hidup ni Bapa namion opo Hasimadoli Lumban Gaul. Iya Bapa nami nabostang di joloon. Ima pinopar ni opo Sorlan Lumban Gaul. Ima na mangalap boru ni rajai si tanggang manulang jala tolo ma anak na pitu boru ia anak siakangan ima ama opo Hasimadolion na mangalap boru ni rajai si Hobbing. Ia anak ni si Paidua ima Yohanna na mangalap boru ni rajai boru Huta Barat. Anak na si Petolu ima ni Paima na mangalap boru ni rajai Aritonang. Jala boru siakangan na ima opu ni si Kansa ima na marhamulian tumarga si Manuk Kalit. Jala boru si P2I ima opu Panri na marhamulian Tunias. Ia boru si Petolui ima nai Eka na marhamulian tumarga Solin. Ia boru si P4 ima nai Daniel na marhamulian tumarga si Regar. Boru si P5I ima nari Nairut na marhamulian tutap bubolon. Jala siap budanna ima nai April na marhamulian tumarga si Manung Kalit. Ima nai April na marhamulian tumarga si Manjuntak. Ia Bapa namion opo Hasimadolion tubuh tanggal 5 bulan 11 1956 di bagasan Tuhan opat ma anak dohot opat boru. Ia anak siakangan na amani Hasima na mangalak boru ni rajai boru Purbakaro. Titir maranak dohot marboru. Sada ma anak dohot dua boru. Anak si P2I Amadeo mangalak boru ni rajai boru setanggang. Boru setumorang. Sada ma anak na bawa. Ya anak si Petului ima namargoar si Hitman. Dang dope marhasohotan ibana. Ya anak na si Peopati ima amani Prisa na mangalak boru ni rajai boru berutu. Sada ma danak boru. Ia boru siakangan na ima nai Rai na marhamulian tumarga manurung. Dua danak bawa. Ia boru si P2 ima nai Roselina na marhamulian tumarga nenggolan. Dua bawa jara sada boru. Ia boru si Petului ima nai Fania na marhamulian tumarga nababan. Sada bawa jara sada boru.
Ia baru si peopat imana maslini alai dang dope merhamulian. Jala marujung ngoluma Bapak Namion di tanggal 10 bulan 5 2025 di hari Jumat jadi genap mah umur ni damangon 69 tahun. Jala pinopar ni ama Namion opat ma anak opat boru. Tolu parumainna jala tolu helana. Jala punguma pinopar ni na tua-tua Namion 26 halak. Dihamu amang raja dohot inang sori pada terlumo bima dihamu saluhutna hula-hula nami asa buan hamu di tang yang muna asa anggiat di anggi nami si hitman dohot iboto nami asa tibu dapotar rokap saya dipasaha Tuhan ma saluhutna akka nasinak kapanna songoni majolo naboit tarpajotor nami songon riwayat hidup singkat ni ama Namion. Nah hurang lobi mohon maaf sian hami pinopar ni Bapak Namion. Molo adong sinir ni ama Namion rade do hami pinoparna nalao patotohan. Sang songoni molo adong utang ni ama Namion rade do hami pinoparna lao paturehon. Songoni ma mau liate. Doa ka iboto nami tarik kamu makatik karon kaito asa talan ulot ta. Onima asa talan ulot ta ka tulang ujo kami mah tulang na tulang si hoping marsuara mo ka tulang. Dihamu boru tomu hamu diharoroni tulang ta. Ay dia kamu boru ya kay botok ko ay dia. Nang roto lang ta si hoping tomu hamu. Ale tusan do liat tonom munat tok tusan. Unak tuson tusaldo. Asongon ni madiamu par musik nami. Ala nang ro raja ni tulang nami. Pama jo mang musik na hobar tusi.
dihamu tulang nami, isay simun nami hamu. Tulang di partikianon, nungga disok kami, hula-hula muna, marga lubateruan, rap hami dohok boro nami, bere nami, ibe bere nami, dongas samudar nami naimaho, rap dohot tulang nami, marga sigalingging, manggohi gokod dohok jauh-jauh muna, di siala, naung matua dolok, lain nami ima opu hasni doli lubang gaul. Di siala ni akamang boro, molo tumpe songonon di haroro nami mendapat tokamuna di partikianon. Oh, lo tulak. Tarlumobi mah, di huti-huti ni akan tulang munakin. Taringo dia menamar ludu. Dalam nitang yang nami mai itu amat tapardenggan basai. Anggiat di pudian nilai namion. Di sudai keluarga besar na tininggal honna. Lumobi di pinoparna. Marludu mapanggabian. Marludu parhorasan. Marludu dohot dia kapasarian datama. Di pasu-pasu tuhata nantu tiki arena naingro. Langsung mah dohot boras spiritodi. Tuksongonipe di pasu-pasu Tuhan mai. Tuhipas namamu persaulihoni amang boronami saluhukna. Asa rohonon nami asa pirma pauki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna saluhukna keluarga besar na tininggalon nilai namion. Julu-julu akadalan di pasamotan. Tutu. Jadi di roha pai masolta teruson tu akadalan di tangyang ta boha tulang tabori jo hataki diaka namar ludu doho parwepir. Gabi horas dihamuna burunai marga sioping. Jadi song-song ini tu dihamuna hasuto bolon marga lupang gaol. Di parmoding ninyon ibebere namion rodo hami tulang muna marga sigalingging. Nakaning lunga di basahat na tulangmu na upong muna ima parbuipir. Son hata ni parbuipir dohon na ima pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna saluna. Luju-luju manang dalan ni akapasamotan. So ni mahata ni parbuipir na buhay siyan hami marga sigalingging. Mau lihat Di haroro nami madapotok kamuna di partikianon. Arong dohuwa kami di dalan nitang yang nami merhite ulos negajang ulos sitorok prabu anggiat ditangi hotuhata panggiduan nami dohot tangyang nami disaluhutna hamu pinopernilai namion tugajangna umur muna jala tutorokna pinoparmuna saluhukna tutiki arena naingro. Jadi molosian hami markasi hobing songonoma konsep nami taringot diaka ulos na nang sipasaton nami to hamuna. Oh, lo tulak. Bere namion opat. Sudiman langsung marabe aja ketulak. Itor jojor masal malam jojor joisi. Oh, lo. Baru ibe bere namion tong opat. Walu. Jadi tupa hoppu pangguari. Lausima persagoma di lalaroha tupa hoppu sian anak ni lain namion. Oh, lo tulak, oh, lo tulak. Ala pasahaton dalam ditanyang nami mahami. Tu keluarga besar lumobi tu pinoparni lain nami nasari maduo. Alani amang pade nami bae majolo naho partusi. Roma sasiakaga parjolo. Baik. Tunggu.
Molo diaka ulos torok Prabu diaka na martohonan. Imana boy upasahat tami di pertikianot tuhamu. Tuksongoni petu pana gok malas ngerohamuna amang boronami na boronami seluhutna. Mula ada Jadi paima sotatorso tuaka ulos holong di rohanami upasahat tay majolo tutulang nami marka sigalinggin. Ana martonggo raja idona nang siulohonon nami. Allah tulang. Ya ulos nata sepakati siya dosiroha dot keputusan rapat opak mana yang sipasaton nami tuhamuna dalam nami matang yang tutuat tadi bata. Allah tulang. Jadi di dalam roha parsanggomaman anod di anak ni ibeber nami bawa sada. Sada. Parsanggomama di boru. Boru. Termaju mana di koran itu lang tayo. Baju. Parsanggoman. Sada. Uduk na. Anak sada boru. Masuk. Allah tulang. Uduk na parsanggomama di paupu saluhut dohot may paupu panggwari. Paupu panggwari. Sada ma paupu sudi. Oke. Unga tulang. Uduna na babaton sada ma di neon ibeber na meon namat hamaranggi. Dia mangboru pasaton nay mauloson asanggia ma jupang matutu di akan naulina denggan di budian ni ambor namion asanggia ma martinangi marbinegi tuhatta di bata di akatang yang nampang hidup muna. Dia mau parusik nami. Naik pasaton nay maulos tubo paran ni ambor namion baik kamu ma musik no partusi. Subol nami margal banggaol ima ulos nabuhi terpasat tami tuhamuna diuduk niari dia katang yang nami saya margad dama diamu akapasu-pasu dohon nami mason hatan ima tua dolo si giring-giring panatabat tu batu gada di budian ni angbor namion di samu diamu salu na paran ni angbor namion Tuhan mana mengiring-iring jala di leom dihamu pasu-pasu marlipat tali gada mau lihat deh purba karo-karo. Jadi molo tumpe di sopran soncong nami amang boru pasaton nami dalam ditanyang nami sian hula-hula persia Allah tulang asa gok las ni rohamu hola nopang iduan nami akamang boru molo tumpe laos ditikion ala hamido persia titong Allah tulang nang napola gabi mengebetira diaka pasahato sepatu paun nami at amang boro. Allah tulang. Jadi songoni mate. Molosian hami marga purba karo-karo. Amang boro na basa. Otik sosadia dalam ditangyang nami. Gok las ni rohamu. Makorhon las ni roha doa kapasu-pasu na uli noni. Dihamuna sugut haduan pasaton itu hatta. Jadi dalam ditangyang nami. Saya dema tu hela nami. Asa anggiat tutikina idro di paninggalhon ni lain namion tarlumo bima di helanami pahopunami nang berenami beberenami seluhukna ditabay Tuhan akasilas ni roha marhite dia kapasu-pasu na meragami naing pasahaton nami mah dia kadalan ditangyang nami tutuhatay asa anggiat martinangi marbinegi amata pardengan basai dia kapangiduan nami di pasahati tubere nami hela nami dohok beber nami tutiki arena naingro asau pasahat tamion ulos sekanaga jangon ulos torok rabon bajo amang naho partusi
Bema sosahat tu akau lo solong nakin hujau hami do dong asa mudar nami nai baho. Do danggi rohami sudah dison akakangmu akang kita proses sidikalang do siap kujayukul di kami sudah ke peribammu tu sono pe natarbe kami da anggi sono mangurupi ho sa itong gima benomo nanggi tugula asimmo tu sirarangida sa pasu-pasu tuhan ma pakiombo nanggi sung manarita ho anggi tu nasope sungonope paben nami sudi aka paribata iso mahampir manok kami sa udura sudi do akana ta iso danggida say ma akan nahasiti ya hewangi mau pikirin akatimu partinaw na manggidak tahon ala siya si marwa di Tuhani majakop mo pasu-pasunya kaulah-ulat na sudi siya unang berwa kasusatu ho asa ni rohangi say may dibon opung siya si mom sudi akasani do asa ni rohay tahon niya nang kususamang dialay marsigat mo ho Tuhani nang gida pasama sudi mangnape na diruham wala diruha por satta ang kuhami do dang buy pangalulon nami pangalulon mo hami wala Tuhani do hapor satta sudi do malamangulu sa itong gima pakilalom mo ito nyo denang dang gida sa maka nahatsiti pero maka tulipikiran do las ni roha tudulan dari anggi marhite-hite tumpe songani panmoding ni anggi di baon bayang ma pangalak ni tuhat taharwa pas mendok ni hula-hulay nakaning dang isusahay hamu 10 lah perlaw na dang isusahay hamu jadi songani pihata nami tu mula napi madoka tarang gida ba bayi masane dok sudah maham Mahami amang baru molohami merpangidoan reading mahamu jongjong tusi manang natuisi pe non hasahatan manang natuisi pe hasahatan na dohono nami tu hamu berenami do ibe berenami te asa saya silo pagarong 2 silo papuli tungi sepe hamu nong nama jalo sudah hamu dapat uli dah songoni masih dohonon nami amang pada nami asa upasahat nami jolo ulos nami songon holong nami dohotang yang nami tu aka bere nami ibe bere nami on dapat damang jolo godang naho partusi
Hamuna amang boro nami saluhuna keluarga besar na tininggal honni lain namion. Tuksoni pe haroro nami akamang boro. Manda potok kamu gokma lasni rohamuna. Asa songon hatani silupan dohonon nami. Asa jongjong dopak uluan manatap dopak tapahan. Di purian ni lain namion. Di Hamuna saluhuna keluarga besar lumobima di Pinoparni lain namion. Dapat mani luluan jupan najinalahan. So ni ma go ni hatanami do pabainan nami tuhamu amang boro nami. Boh amang boro langsung mau jalo hamis ditioi. Bola ate matulang. Molo peti songod dia di haroro nami songod dalan nami dalam marsoba maradopot tulang. Kamu katulang saluhuna. Tak sudah inapudong nasasakop balia. Tak sudah uhum pabanan nami akabirim nasasay dia. Ala nito lang aneng Roma kami marsoba tu turuba mo na tulang radi mau atus ramu baberisan muna. Songoni doang baru. Songoni matulang. Jadi songoni mete dihita na bardongat tu dongas samudar. La songoni tulang nami mereka sigalingking. Songoni mahita. Naik rono pa mahita tulang ta asa siap lao kopi ta. madda potok kita. Asa tabain dengan odorata. Jadi la songoni ma di Hamuna boru nami bere nami ibe bere nami. Peton mano-mano patulang nami baik kamu maju amang naho partusi.
Jadi satan na. Ayo mah. Nya mah. Oh lo. Baru buseso kepadok ni tulang nak kaningan. Asa sonda begak. Iko borak jauh macam tulang bisudi. Ayo na udokon. Oh lo bahwa sede kamu. Jangan tulang buruk na tulang las roham tulangimu. Serolah saya kamu pertulak ko ni. Siyo kamu katulangi. Satu kico tulang, buah-buah, eltor bebe, walutolu siapat yebe, tolong jadi geser amang, eltor bebe, walutolu siapat yebe, tolong jadi geser, aneh kadang keluar motor tak. Pasangan tamu na tuhami, dia kada usihol. Saya ingot-ingot matutu di kami on di pudian niya kamang boro nami on molotong masihol kami bersugut ingoton nami mon aka adat naung taula honon jadi dohonon nami amang boro asa saha ni sulu saha tubotian ni tigaras nunga saha taulahon adat nomor hula-hula boro di pertuaun ni lain nami on asi marohani tu hatta di pasu-pasu ma lilik kita mengulu luhut kita horas-horas sidok mo di pahami ang bro aboy hasatas itu na yung bro tulang so dosa marohat tulang mamang idohos gabi salah horas jadi semua di mamang permusik na juga ay mulurang ala ni musik niya kandila dang damo tawon jadi marang da sangod dia pelas roham da oke jadi ala naong sikop ulaw namin nomor hula-hula baru di persari matuaw ni lain namion hatani na tua-tua nama dok tinahumul tio binay tu panguhatan amang pada nami takas baik di hamis dio tio padamu tu hasahata oras jadi songoni mate molo jadi songoni ala masih kau tulang nami si hoping usuh kami matul bona tulang nami manik padiangan bona tulang nami manik padiangan marsuara mahu katulang baik kamu jo godok panamun-namun ni amang ala nang rona di hamu boru tomu hamu hula-hula tak hamu boru nami tomu
molati pa di Tuhan molati nang dita sa luhna. Terlumuwi ma diamu sa luhna. Pinopar ni layon do sa luhut pinopar ni amang boru nahinan. Amang boru lasruan nami. Dinaro di kokom muna kami ima marsialaon. Dinang malos bulung sa tangan nilay kon. Rohami tuaro pemuna jala mga dopi pakai nilayon. Ibaga sa kaipason hami ro tutongan ni alam munon. Nang hamuna pe lasrohan nami. Ubare kami sehat doamu jala tikar-tikar do ubare kami. Puji Tuhan angkia tuti kinang ro totok kamu diramoti Tuhan dinamanguduti gulumi ni gulumuna. Amang boru taringo di si huti-huti ni natulang muna. Molahami ola natuk terbaik kami do nadirohan nami do badan nami badadapuk kamu geleng nami. Molo pesongoni natuk terbaik ni natulang muna ima huti-huti na di boras pirdo emena marludu martangyang mahamu akamang moro aka diulaw na uli ni ringani boy tatong masih pajagar-jagaran na marulaw-ulaw moro dohono nami mahatani emena marludu pengyang nami tu mata devata pariteo na sibabonan nami emena marludu anggi amatutik kinang ro emena marludu madiamu asa ngapon marludu mahamu dia gabeon marludu nang di hamoraon asa kadiulota na uli na gani boy marlas ni roa do di parbue pir do iro na tua-tua pir mapoki baul-baul papasalongan pir mato di muna salu na mamangat toni luju-luju ma nang dalan ni pangomuan songoni ma amang moru dalan di parbue pir do eme marludu na siwi atas si gabe-gabe si pasaton nami ula muna manik. Au ada orang saotik do si dohonokku. Ada orang sobasatami silas ni rohanami ima sesuai di nama Ria Raja. Mang nawape ido inti niulaon. Nang bohita lipesiani. Jadi dohoto nang moru. Tung songon dia penon silas ni rohanami nang yang nami matua materi batai. Ima ulos nama Rabu lo ulus nagajang yang nami torok ma pinopar ni lekot tutik kinengro do disalu na pinopar ni ang boro nami na dihuta do na di pangaratuan jadi ada orang supasat hami ulosi sauti na urokon dia kaberekku do ibotokku hati hon boy do honokwi jala do jelas na dangau tulang takasamuna daw ale ala songoni ma di suutan ni amang tua bertacung do nasiring mengadopi ulam muna do amang udah bersubul maka do kotua muna dua hari mon ingot tamu mengaluli tulang muna di utua molodang di sibolga hutana si babangun luliamu molodang Jawamu ada ngamuna, mula songkatai iron no tua, tornidongan di nana sebui torhonokon. Ada yang gua hatani dongan, boy do tahonokon. Hatani par udah tua no tahonon. Teong boro. Allah telah. Jadi molo pe urang lobia non mau kaponon, dong do upasa tua muna hamu bo di sinroa. Alai sesuai do konsep nami. Sada may tuna marhamarangi atau pemay tuna marhamarangi lekon. Sa tabi gitu lang tak. Na marhamarangi siya na mangudon. Terotoson. Ima di botok ko do di leku do di pahopokku. Merhite persari maduaw ni lekon. Molo pesongonon terbaik kami ulos molo uloson dihita na mangulon. Adong do target nyo mang natari non. Alai molo basa-basa na satuan dang adong batasan na. Panguhumuna do lima di bersari matuaun ni lekon. Anggia tu tikinangro di burian ni lekon.
Nabok manilulua muna, nabok nanijalah muna. Merdos di roha mamu, jala ditangyang nami, di pinoper ni lekon. Dia ka anak-anak, tubuhan anak ma nasa tubuhan anak. Tubuh boru ma nasa tubuh boru. Dia kapar sekolah. Nabok habis hukum may do habis taron. Satu tikineng ro, boy mabuah gor ni upung non. Dia muna na sukarejo. Ang giya di basa-basa tuan. Dabo mana di dua muna dabo na di salah muna. Dabo karejo ma muna. Ia mangalak kamu tuduluk dapotan apa-apa na lomak. Ia mangalak kamu tuturuan dapotan ay natio. Dia muna par musik nami. Basa-basa tahu selesai nami. Beda bang ma nau partusi. Para doli padiangan do di bunani nyari di bebatu batu padiangan majote tobat di nama kata kita dari nama Ria Raja mula ulus yang kami tulang muna seberujak di bawah hubungan alai patok kamu do ulus yang kami bunan tulang muna lasmar wani bara lasmar dari todi mula songo padokun ni habura tak menguru nami pihak kamu majo ulus cepat tobat. Kami memang atur tulang. Gabi majalah horas. Jadi tersongono, bolo tungpe hamuma miakon. Datang kebila pandarita di hawi hula-hula muna barko diangat. Jadi tersongoni mah hataku tu hamu karajani amang boru nami, boru bere nang salhut akapa hopo pinoran yang mukon. Tersongoni mah hataku sibuk bodi. Wala de tulang. Ade. Atur mapar besi nami. Ko mga peo. Tema. Dari Tuhan ngapet tong ulus nama rapo di hamu saluhut lain nami bere nami pinopar nyang orukon ape matutu saluhut aka paso-paso di hamu hatai hata teban sibuk bodi jadi hubasahap mau se ulu babadro gaya majalah horas Martonggo Raja, namar le Raja Nabodari. Oh Pak Masyak kami ulus ada yang baru. Oh lo tulang. Oke, asa di pasat itu akan baru nami. Atur maju mau jolo dak kaleda. Sada ma persangkomat tu anak nilai nami. Sada tu anak. Bagat-gati, rosor-rosor. Ah bagat-gati amu. Sa sudah buatan yang pasat nak ulus parhidin di pasu-pasu mami tu akale nami bek kamu nomor tu sih.
dia kamang boru nami. Neng Roma kami madapotok kamu. Molo pitu songod di dalam nami dalam marsoba maradapuk kamu katulang lasmar rohani badan lasmar rohani tordi muna. Song katanya matua dak sudah purung nang susakok balia. Dak sudah uhum nami madapotok kamu katulang nang pepapenan nami na sosadia alani atur hamu maber samuna tulang asaro kami madapotok kamu. Gawe salah oras ang bro. Di hamu parmusik nami. Aning boroha mahami madapotok katulang nami. Bama jamang gondang na hobartusi.
katulang. Wasok percabar mo nang asikot tulang. Songoni nang tukap tu periwan nami. Percabar ngasa aka periwan jabar muna. Songoni tu tulang nami. Puna na rin nami ngasa tulang jabar muna. Songoni te tulang. Naroha tu hasatan nemar ke tulang ate. Gabi tulang. Yang bro. Hami mamang idomang nakatulang. Gabi yang bro. Hamu mak. Mola ate mak. Dihamu permusik nami. Alang asikop pawi na marhula-hula uru. Asa hatan na matuan na madok, tinahumul tiyo binato panohatan. Bama si tiyo amang na raja na biasa, paduma tu hasahatan. Sa mau sa hula-hula, bawa na Martino Rohon, sa mosir siya turi doho sinaga sa lipajuama moloboy di pangidoro nami katulang sa liroma hamu sa mosir siya turi doho sinaga nasutu soropi asal mahon ajuhon ala sorona sida sa ama musa tuhula-hula na maramarangi kutawara raja guguk Hutabara raja guguk. Erodo kira-kirai. Ate, di Johamudo tulang ta. Hutabara raja guguk. Situ mau orang dohok berutu. Rapa masuk mahmu ka tulang dohok tulang aritonang. Masih kok disosudika tulang nami. Bama jogodok panamunumun nih.
mulati mari Tuhan, mulati manang dibungata, dibaga seperti kianon. Imahinor honi, uluta namar habok irohon. Disalania kamang buru, nungan aking, diwanakan na tulang muna, huti-hutina, ima songon, boraspir, nalaho, dilas ni rohan nami, di mana dapat kamu karaja ni amang guru nami, alani, dohonon nami ma, Tuhamu, raja ni amang guru nami, songon hatani boraspir, asabir menaboki bahul-bahul maka basalongan, saya firma kator dimuna julu-julu madihamu akka dalannya kapas samotan. Matutu. Jalan niya kang buru buhang buru jolo pasahaton niya ka kami sisada panglena buru hatan iburasir manang nalangsung doang buru. Benar wah katulang masih seba jo musong pasahaton di boros bir baru terlanjut manor katu tu si patu pomona kau songon udalan ulus pasu-pasu inaro. Boleh ate bang buru. Alani pasatay ma pertikian tuang. Madihita mau lihatin ang dito hatta kami siyan hula-hula muna marga situ morang tutu nakin ngaro kami membuan buar spir tundi saya firma tundi muna saya hatok matarapul rohamuna sadani rohamu song-song ini nang pasat kami matu tulungan namin siya. Indonesia para marga situ morang gabe jala horas. Mulai tema di rajanya mang boru nami, karlimbu mima dihamu saluhu na pinopernya mang boru nami opwasima. Rodo hami, hula-hula marga baru tu pangulian ni, ima anggimuna hela nami. Hoparap do tulang nami nakin, bancin margana. Amang boru na burjo, ada orang soha tahu kami par buepir. Molo pehami songon nama ni puli manggohi di jojo muna di pogonya lama nomor sangat nomor tuon. Sada dohami sinaga doho barutu. Alai hobar ada ti nunga di pasahat anggidoli nami marga barutu nabudari hobar ada naubar ada pak. Ima songon gati elek ilu manetek. Nunga patar di pasahat anggidoli nami nabudari hobar di perjongjong nami manggohi matok kami songon nama mohol ima pinopar ni naboru nami anggiat tuarari na mangiyut tutibuna dapotan akan nauli dapotan panggabian dapotan nang parkorasan hobar parbuhe pir na ibu na tulang munaki namang buru na burjo dadalan itu is nami alama kalah sedok di tamyang nami dono nami ma song padot nama tua firma poki bal-bal pasalongan. Firma to di muna saluhna. Jul-julu nang pasamotan. Sino bodi siya kami ang guru. Wala ati makatulak. Hula-hula namin marga bacin. Saya hata mahita tulang. Mari Tuhan mulati manang dibungata saluhna. Alani ngadisok kami itu bereng itu. Dinabodari takas dosuk kun itu. Rodorong at tubuk kiniku. Daang itu nimu. Alai posdor hak itu jala posdor ham bolo kami akka hula-hulam na dihuton omma hami torokna jadi manang nasongo dia binong dalan nami perhitian mei sak kami alai ima dalan nami mangido akka pasu-pasu nalahosa ponon itu hatta tu keluarga muna songsoni itu diaroro nami las marwan ibadah muna nang partot dia muna alani pasahaton nami masongon perhitian nami songon ulus torok rabu asa torok maka pinopar muna jala ipasu-pasu Tuhan ma saluhut akka keluarga muna tujuh lanon obat do teh mang buru ulus obat do kan sesuatu tulang obat do alani mas ada mai tu iwoto nami do lay nami alani pasahaton perhitian nama hami tu rajani amang guru nami alani bekau majamang naubar tu sih.
hutabai akahatan uli hata pasu-pasu alani atik dirong dohono muna dihamu aka buru nami nang bire nami. Mulai ate mak alani songoni maraja namang buru songon dalan nami nalaho mangodobi aka gokomuna songon ulus sitorok rabu alani dohono nami ma songon hatani na dua-dua asa balitang mabagabe tumodalo sitaduan arimu masaluhna keluarga besar Lubang Gaul asal takas samu marsi paluluan mati itu asa tuitokku doh tulekku dohonokku ma asa bitang metong na rumiris dua bun na sumorop anak petotong dia muriris itu doh tole dongan muna may saur may tua nang buru muna bayatong torok alani asa tao tehe kung berumah tangga darang dubidak dana otam yang nami meon tutuhatta debata ang giat tujulanon sai di pasu-pasu tuhatta keluarga muna sai tubuan anak mau tubuan boru tujulan narion di pasu-pasu tuhatta maka keluarga muna upatulu hali hataku asa sa nisulu may sa matu bortean di tigaras leling mahamu keluarga besar marga Lubang Gaul mangulu jala totong di pasu-pasu tuhak kamu jala horas-horas songonima sahat ni hatanami hula-hula namar maranggi marga aritonang songonima sidopoti ma senhami marga aritonang moliate itu lang saya di mangapu mahami pasat tamu ma tutulang namin si tumurang salut na pinapungo ni habot ni Roha tuhamu na eda do keluarga kabire nami sidi okahila nami guru nami rodo amison akahula-hula mo na marga tumorang eda mula si nonon au pisipatan dang terdoa na mandok dia alana eda per hari bulan 12 si bere boru laukan saunari amang bau olo au tahun na salpu bapa na poso muna jadi si pata eda molo tapikir arsa ni rohai molo marsak kita tanggu HP mampain dengan sudena pokokna taingon mahatan itu hanida sudena aka arsa ni rohai tinggal kon masudena nahinol sohon ni tude bata jahoba para si rohai Tuhani maeda tapasahat sudiak kahol soni rohat tada asa Tuhani mangurupi hita jala Tuhani totong mangaliat di hita akka silas ni roha godang nayo nakabere imasi permudot takapahoppu totong ma tapaka soloh dirita Tuhani udang hita mandele ala ni parkilanon nang tahan do hita eda di parkilani mungkin asa rosongoni mau murmuna jala sehat-sehat hamu asabu itong igom-gom hamu sa luhudna akabire namyon dohot pahuputon sudena asa ison rohami nakiningobak kami boraspir say pirma to dimuna sa luhudna jala torok maribur mahamu sa luhudna poparan muna ison rodo nang pasaton nami maulos ulos namura do alai asiro ni Tuhani anggiat ma marhitehon pasat hami tuhamuna murah-murama dihabuna akarejeki murama akka pasu-pasu napit sahat Tuhan jala murama dalam ni pacarian napinasa ni Tuhan Tuhamuna jala si torok rambu anggiat matotong torok maribur saluhut na paparan muna dohot akka pasu-pasu napinasahat ni Tuhan ni jadi unang mabere kami non nilayna alay dalan ni tangiang asanggiat didungan ni Tuhan ni hamin napasahat tonulosi asa margogo jala dapotan pasu-pasu jadi ulosian non sadama tuhela nami mungkin do tu pahopuate amang baru nadua nai habuman non mangatur
Terus sematulang. Terlumubi di iboto nami opuasima. Ito na burju di parborha nilai namion tong dorohami. Marduk ni roha ima simatuan anak komu. Borum nagabe paromen nami. Marga sinaga ipapak bara marga barutu. Naboru pasahat diri martamyak kodana boru dah. Dohok di tamyang nami anggiak tumibu terapul rohamdana boruda sudei tuha dona mangatur di bagasat tamyang nami tuhi pas naho tu gajang na umur muda opuasima boruda yang inungda gabe matutu nang songoni di hela nami dohok di boru nami natwari nungaro papat tasyan papak barat ima guarna gatina ilu maetek nunga di pasahat nasida alay mangguhi do makopol pertudiom muburku dah rodo hami haanggi ni bapam na adong di sigalinggingom marga sinaga rabdo paribammu berenami rabdo tulangmu bancin margan dah ro dison torok do hami ni bapam marga sinaga na adong di sigalinggingon dah asatibu tarabul rohanda boru dah diakuk na uli diakuk na denggani ay godang ay laut dos ni Robin Nasaut marhite dina Maria Raja Nabudari opak mati amang boru ate si pasaton nami opartu si mamang boru na burju na opati sada matu hela nami sada matu pahopu nami sada tu pahopu siap boru nami pahopu siap boru ulang idok nama tua juma nama ropak suwi diula dalam ningolu si ganu pari martamia kami na pasahaton ulus na gajang doho si tolo rabu asiri lo tuhatta dewata anggiak di boru nami do di hela nami totok magabe parsaulian amang nama lo nami baik godang na hopar tuhami asa hupasot tami ulus hopol ulus na gajang ulus tolo rabu songoni majo di dos ni rohata imana Maria Raja alaho pertusian non tong dro rohami mamohol aka pertudion ni pergelengon nami marhite ulo solong moltun songo dia peneten amang boru bar las marwata temang boru olo tu pasat tam pertikenon tu bere boru nami do hela dah Allahu pasahat do bari tahun tutulang muna parbalata do sudia katan temu jadi dang boyro nasida alai kirim do sautik lau mangurupi dah nata pino sautik sayang giat ma godang pinasuna ba molonungan non sempat waktumu kabari ma tulangmu tuan temu mandok maulate dah ba ima sudah konokku maulate ma Inaruhatu lang siko-siko matawan alana. Jadi alahi tama pengulian situ orang dok sinaga na rodison alana pasatun ulus solok kita saya dah hata hitak para duli. Marga semua saya dah mahatata. Ngana sidaina. Jadi buah hita sisar pengadilan baru saya dah mahatata. Saya dah sekalian mate. Las di sini mahan pasatun ulus solok mate.
Amang boru na burju. Allah tulang. Ineng patol hasutam yang nami mahami. Marhiteon di persari majuaun ni lain nami. Anggia di pinoperni lain nami dohot iboto namion. Opuasi maguruon. Anggia tu gabina tu horasna. Marhite tam yang nami amang boru na burju. Molo petung HP akan ni ulo solangan noni pasot tamisong pado ina matua. Dua silop pagadong sada silop paubi. Tung sosiko pen no sude na sida majalo. Sude do dapotan ulit emang bro. Allah tulang. Atong namalo nami. Ining pasahatun ulus nagadjang dot ulus toro rabu mahami. Tu pamoron nami. Bajo amang godang na hobar. Agi bagasat tam yang nami. Asang giat pasu-pasu di tuata debata. Peat di persebuan na jalapon na martongan di jabu. Naksongoni tulang nami marga batin. Saudura.
ala dia katulang nang Roma kami marsoba tu rupa muna molo pitung songoni dia roro nami katulang lasmaro hamuna mangaradi hita aneng borha meta man dapat tulang tak nga dia hamu par musik nami nang borha mami raja nami baik majo godang na partusi. mahata moliate do si tua-tua. Takas uju purba, takas uju akolak. Martamiang kami tutuhat tadi bata. Diaka saluhuna di pergelengon nami. Takas maduma, jala luhut jadi mamora. Matutu. Amang moruna burjusa solusa tu batian sa tu tigaras. Marta kemiak kami tutuhat tadi bata. Diulaun ni persarima tuaun nilai nami on. Asima tong tuhat tadi bata. Sama hamu tu panggabian, jala uhut toras-soras. Sido boti hami amang buru. Amulate mat tulang, narowa tor tu hasatan neme. Hasatan neme amang buru. Oh, tulang. Amang nama lo nami. Gabi peduli. Itahu tio ni baik tu panuhatan. Baik di hami si tio-tio, badomu tu hasahatan. Dapat nama
ya tung ay boha tunang boru nami sima tuan ni boru nami sima tuan ni boru romawa kana boru ronya mang boru ta roh kami siantar nang peholan utusan kami lasong ni huwag kami dong at tugon namin narong diuton lopasaton ima tupak nami dohatan na imana tonggi matusira acim tonggi matu gula acim matusira say siya mahita saluna dihamuinang siya mamusudi do akka pinoparmuna sudi na di hatuan ni amang simatuan ni opung asima dolion melatih upasa ma tuan tuna lanjut mamusia tu amang baru nami lingkulan berarti mak jadi sono sot pangidon na imba sekalian masuk sekalian maniu pahami na dorohan na imba maksud tu tersono mamang baru marhata mahamusia ni jolo sada baru non polorok pasipatu wa mutur lanjut man non pasata tersono ni maulala oh berarti jadi berarti mah dihamu raja ni hula-hula nami narohangi sian betul raja si matua ni angkiduli nami nasib betul raja tuk songonop betorok nami torok sotiga wawe non natorok doneng gulat di sigalingkingon alo tuk songonop betorok nami balas marohamuna pamer ngaroro nami di son ada dua kami sawatin silua sigalian nami nalau mangurupiamu di permoding ni si matua nami si matua dulion jadi otik dak si pujion godang dak si hatao tung otik yon na bui terpatu pahami amang kerjaan hula-hula sono ina matua markoran nami acim matu si ramang tenggi matu gula na lau pergunaan muna tuar tanah mangihut oh lo mang baru dia tuk songoni pihata sak kami hata maliat hata na bawa naro kami sa betul raja ba sudah berarti kami tu kamu raja nami raja hula-hula nami berarti mak mau na tamang baru torsok kamu mamu satu marbabay naman natulang da alani situasi mabay natulang dodoha mi natulang marawat ni roha di marmording itulangon anggi manyan tujul narion natulang tumibu tarabol ron natulang do suri keluarga natulang arong ko sodik sipaton namin nong song gatin karas mga namin natulang odik sa jiya natulang sipaton namin natulang lasmaran natulang majalo yesuran natulang ga oh lo tu amang baru natulang ga pagi dohamu magodang muna amang baru jadi ya neng rom kami raja hula-hula na lau maniuk kamu ba tuk songoni peholan dengan niuk kami madapotok kamu amang raja hula-hula batung las marahuna atau ngawang nawalan nami neng Roma kami lama ni raja hula-hula nanyon badamang manaw partusi amang nawalan badamang ma bama musik naw partusi Oh di Batam, do pakiri mongi di tanah laut nang awang-awangi di Manado haposaki totong do di ramoti lakaki torope
Torope mara mga hopia di batang hidung sumarihon potro haki sonang doa hibana dona madona nina torope mara mga hopia di batang hidung sumarihon potro haki sonang doa hibana dona madona dia Torsomam adopon. Amang borutan na baban adopok kusa. Jadi songon ni makamang boro. Masikop. Jadi songon ni makamang boro. Oh, ya rajan hula-hula. Di las ni rohaname di haroromo na di partikyanon. Ala dong do songon akapina sahak muna songon akating ringgi silo suara. Agiak batu julun narion. Lamar tabatab mara di hamuna akapat calongan. Asaboy kasilas ni rohan ya kahula-hulam. Bupato muna ubal kasyanon mga darupon akahula-hula muna. Jadi di son arong di pasata mi songo boraspir tuhamu akamang boro nami. Asa songon inamatua asa pir mapoki bahul-bahul patcalongan. Pir matodin akamang boro nami sa luhuna lucu-lucu nang akapangomuan. Songon ulus toro rabu. Mangulos so badam mo mangulos so tod dito hamu akamang boro nami. Asa sedok namatua dio ini sumur kacanga ini bodor. Mamasu-masu mamata di bata. Si kacang umur maha kamang boro kujalas terok penopar. Sidok boti maha kamang boro. Pamahsatan ni amang permusik nami. Kujo kami mamuse turong sahuta STM. Buhakar aja nami sa 5 juhon mabi kami. Dang boyo sa 5 juhon atok perjolo mara dong sahuta do STM ate. Tadi STM balas marohamuna majalo sa itong tonggime tu gula asim tu sira pakai muna tuare nang ro batu songoni penwain hata nami di haroro nami balas marohamuna soni masih dohron nami jadi soni ma dihamu permusik nami alang ro mahami dong sahuda doa sa STM ni netutuan namion asama kamu ma musik na hobar tusi.
Dihamuna manami nanami na tutuan ni huta. Raja Padadatan, suang soni ng pemerintah setempat. Suang soni manang raja na nilabot. Roma magkaman. Kami na tua-tua ni Huta, Raja Paradatan, Raja Nanidabot, suang soni pemiris tempat nunga mangradi kami. Tahu duti ma? Suun nami? Duti mama. Gawe horas ma di hamuna, mauliate dia ke gora-gora muna. Tariwat tu kami saluhut naung kupadokin kami. Rodo kami di son sian na tua-tua, do saluhut naung kinok kamuna dia bala patikyanon. Adong do dibuat kami di songon, songon dalan nami na lau maniroi. Dohok maju payamuna di pogune lama munon nyom maparbuipir pasahat. Jalham. Mapoki bahul-bahul pasalongan, pirma to di muna saluhuna, luju-luju manang dalan ni akka pas samotan. Batuta. Uduk ni, dihita nama dilalaroha. Alana nang manipul na mahita di ulaw non, dihamuna hasuton nami. Mula tungadong na nang sipatu pahom muna tu hami, pasatamu nama asahuboto hami di namak katahon. Mau lihat eh? On tolurusuk martorus tu Raja Paradatan. Tiup, manang badus roha muna. Jalo manang muda. Gabi horas. Rosangan tu Raja Huta, pasatamu tu Raja Huta. Di suku kami hamu tu dia do suat tonon na tuan dia lus muna buanong muna do tu pojian jadi alat anu pojian do nagabe tano mukap di na tuan sahat matu hamu na ukaban pasahat dalam daw pasahat hamu na tu parpojian gabe horas ma di hamu na saluna jadi dos rohatta isehita nama doko katata sian pang matutut sawan hatan nama tua silam lam urukur silam lam toba hupai huti utami dana dangarong marung utungut nama godang luhut marlas ni roha disod di patu pahamu sango pinggan na hot matutu di akanul nadenggat di hamuna saluhuna keluarga besar lubang gaul talumobi dia kapopari damangon asang gia tujulanon hot par horason hot par gabian di hamu saluhuna di atas ni di patu pahamu par buepir pirma pokki bahul-bahul pasalongan, pirma to dimuna, to dinami, to dinihita saluna, luju-luju manang dalan ni akka pangomoan. Di atas ni di patupahamu ringgi situasiwara, na pinatupan ni pamaritata si pelas rohani inat taraja. Senggiak matutu marhiti honon, martabanauli na denggat di hamuna salu di papandamangon nang hamuna namar kamaranggi. Pakka hotang, hudia hamu mangalaka, sehusi mahamu dapotan. Di atas ni di batu pahamu debat tiar. Sanggiak matutu, tiar matutu ari nanang sitataw muna, tiar madi akapasarian di hamuna saluhuna. Di hamuna keluarga besar doron nami salinay. Baris-baris ni gajah di rura paraloan. Tada matutu hita akapapar ni raja, alat kasita marsi pauloloan. Sahat solu sahat tu wortean ni tiga ras. Nunga sahat ulaon ni na tua-tuon debek kamu ulaon pesta sarimatua pertanyaan sarimatua sianggia matutu hamuna nang hami luhut na mahita horas jadi songonima nabutar patu pahami siang hami akan lagi kokomuna na tua-tua ni huta Raja Paradatan Raja Naidabot nang songsoni pemerintah setempat. Mubar musik nami. Gabi mak. Neng Roma kami na laumat jalang. Hasuton nami dia bala pertikyanon. Baik kamu ma musik na obar tusi. Tiup.
kasih masalah na bapakku. Tersonon. Ada rasa satu pagulan huria. Makan adong do besi masuk komu namang na. Makan arikot. Sotong adong pamasok penangga. Sotong adong. Maksud tu. Kabalik ka maperhudul tas atau jauh pagulan huria. Inang huria. Ano mahita sulit? Pahudul may to. Asa tajo pagulan huria. Reading may tajo sulit. Dihita asuguton. Nengrona mamata pagulan huria. Dihita sa luhuna bona asuguton. Wala tema dia hai hamuna hasuto bolon na mga dapat tikiat tu kami di bagasa pagtikiaron. Di son tungtung kami siya tonga-tonga ni Huriatta di mana pasangat songon sosial ni Dasian Huriatta na patuduhon na dohot do Huriatta na turut berduka cita di parlau ni amang nataholong yon molo tumpe odi sosadia na boy terpasangat na siyan Huriatta sa tonggi may itu bulan acim may itu sira ia soal mata si panimpuli masih orang nami sa tonga-tonga ni Huriatta na nao pasangat tong na siyan Huriatta dulu ni si malungong ma pasubanan ni si Mamora saya makan lungun di keluarga muna saya Roma selas teroha tujuan dari soni mahata na mangguhi siyan pangulan ni Muria mulai mau lihat mariti kita mau lihat mana di Tuhan kami Tuhan dapat elek nami tu salut keluarga kita kesan pakiriman nama nurut dapat terus Tuhan laho bataruh damangon tuinganan para dianan para satu kita martami yang mahit marhiti-hiti warni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadi amin maritim Oh
dohot hasitongan dohot hanguluan dangadong nasahat tu amai ia somar hite siana martamiang mahita ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang nungan dilekon ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala ni dosa namin jala di pahihi kudu ibanasian hamatian Tuhan uluan asa dapotan hanguluan dohot hati kurang asimaroham dihami saya jari mahami asa unang mandiri ala nam jumolo marujung ngolu di dongan namyo batuku maha perusiaw nabi jala pabengi terohan nami makirim di hanguluan sugud asa unang saymarsak hami soman halak si pilibiku naso marpakirimo di hanguluan nabi natupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus taiti maruhan hami tuho ay hodo pangapul na sumurong di hami tuhodo hami maraha porusa jala marsigatun tuhodo hami sahat rodi hasusuda di ngulu nami siang tanawan sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari di ngulu nami asa dapotan rohana bisuk hami jala anggiak tarsunggul kami mamikiri ujung nilakkan nami siang tanaon laho majalo tupal hanguluan sisa liling-lilingna nabi nadiri ni Tuhan Yesus Kristus di hami amin. Penguan na sarimatua atani tuhata na pasikok pon gugu di pardagingon ng tondi di bagasan pangapulon na sumurong siya naman talibata margugoy hot tiita pabor hatog damangon tuinganan paradianan para satu kinani kuenet tamidong hatan itu hata marhiti surat ni Apostol Paulus napa 2 kon madapoton kuliah na di Korin 5 di 2 Korin di 5 ayat sada di dok somanon ayo doh boto hami dina tanggal bagas parlapi-lapian nami nasiang tanoon adong madihami inganan nasiat di baka bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua gijami ayo doh boto hami dina tanggal bagas parlapi-lapian nami siang tanoon adong madihami inganan nasiat di bata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua gijami ido sah supaya kita mengetahui tujuan orang-orang mati kemana perjalanannya bukanlah sebuah pikiran pengetahuan dan ilmu yang harus menjawab tetapi iman karena apa? Dengan misi penahia tusur buah sonangan bahkan amang nasari matu pedak ya ada bisa alaiha porsyau tamat dok ibana lautusi amin amin maka mambe adong pengadung ni nasumar pakirimo molo manetik pilu ala adong do hatani haporsyau tamat dok semua nang ibadah musik ay ikon ditanggali do portibion sian meluna ay portibion bagas parlapi-lapian doi jala ikon ditanggali di hari-hari asa majakon inganan na baru idobana idok Apostol Paulus molotung ditanggali pe pamatang sian parlapi-lapian namion adong do dihami inganan hasonangan inganan nasong pinauli di tangan hidup benar hidup Tuhan Yesus nalau maau tuban wabijang para di inganan dia. Mari ditasian buku ide 257 ayat sana rodi 2.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Laho ruar dohot laho bongot. Olat nion rodi sa leleng nileleng. Amin. Mari demahita laos ditutup mabata. Mari detail sebukit di 775 ayat 1 2.